13-3-2022, thai hinkhe Joy Gobind kami Khumulwng. Tini 13 da March 2022 sal Robibarni salmario Tungmo bongsoni sandairok kuthumung pandani sal kahamni salo chini sandai thwinai dangaima dangaipharokno Tungmo bongsoni wngwi chwng hani saka tei chuksakani tolao bachaui Tripura hasteni kwbangma kamini joto tini nini sandairok thansa khe buma bwsa bwtwi hamjwk sajwk sajla bagina batija joto kamini sandairok thansa khe koro kuthum khe Khumulwng Joy Gobind kamio mombati sogwi tei khum bogwi kha kuphur khe puitu khaio. Teibo puitu khaio, Joygo Thakur kamini Jog Rupnath Jogaibarini Jogai Debbarma, Indra Kumar kamini Indra Kumar Debbarmano twiwi Jompuijolani Muniram Debbarma, Muniya Debbarma tei Joy Gobind kamini Debokupura Joy Gobind Debbarma songno. Chwng teibo muitu khaio, thwi thanai sandairoknobo keboni mung manya haiya keba o muitu khailaimani laibumao mung manya tei swijakya rok joto nono chwng tini joto sandairok. Chini malaimung pandani o dais o achuk tongnai chini sandaini ojama hinwi mano bono tei chairman borom gwnang ani dadu Komlakanto Debbarma tai bini gana o achuk tongo borom gwnang convener tinini Kartik Debbarma. Tai tongo bini gana o khub borok kwcham no hinwi mano, boni tini utsaho tongo hi phai sok paio ani kaka Gobindo Debbarma. Tai tongo ani gana o chini Jogaibari no ani kaki Usharani Debbarma. Tai tini o Sandai, Tungmu Sandai ni je bodolo phai manjak phainai okra, chakra, dadu, kaka, nana, kaki, tai ani sak chalai, tai ani sai chwrai khonai, joto no okra rokno ani khulumani rwi, tai ani kusu kwmano ani hamjakma rwi. Ang kisa kok sanai. Khub bisi chwng kok salai liya. Oro tini wng satung kwbangma o chini dadu prai details saka, tai ka Kartik bwsai khwnarwkha. Hwnkhe chwng tai bisi lok rwlai liya. Tobo chwng jokhon prothom wng Sandai borom borom mankha, tam khe malai laikha hinwi chini dadu abo details saka. Asole mo belai khe kha khamani kok, dirgho din chwng kwmalai tonglaikha, Sandai sinilai maya. Chini Sandaini, Sandai tongnai kuchuk saka nasik tongnai rok, borok chwngno tagi khena norok kwmai bahai khe tongsinai. Nokni Sandai rok borok borok tongno naitukna rwngliya da? Onekta chwngno omo hai kheno wng mwtairokni dagima bai tini oro kotipoi ang bumu saya phano jara udduk wngwi chesta khainai. Borokni karone chwng jeswk phano wngwi nai, wng chini saka sa tongnai, kwmai thangnai wng Sandai gustini wngkha chini pholarok chwng dagima bai chwng tini hachal hachal, jemon Joyko Thakur, chini Jogaibari, Indra Kumar, Takarjola, yang nini tabuk, oro tabuk Joy Gobind, ei bibhinno jagani borok chasuk kuthumwi malai laikha. Abono kahini no chwng kwbangma sana thangkha hwnkhe taibo birat bepar, je kono karone hok, chini orthonoitik karone hok, main hwnkha hwnkhe chwng agini theke, siri siri theke, je chini chwng to agi chana nwngnani hwnkhe hukni upor nirbhor. O abo theke phaite phaite je kono karone chwng bibhinno jaga thang thugwi baikha, mane yang hachal sok baikha, hwnkhe majkhane chini communication gap ni karone chwng sinilai malai liya, ba jar jar ekta bestotar karone chwng sinina nailai liya. Jai hok, chwng tini sinilaikha, belai kok kaham, ang tai details kunu kok sana nailiya, je chini ani okra rok prai sai khna rwkha. Tobo chwng ma bai bisingo chani kwchangma tongnai. Chwng wng gusti bai gusti malai laikha, sini laikhe kok salaina nangnai, communication tongna nangnai, tamkhe unnoti wngnai, taibo bahai khe motom lai man, obo chwng jothosatto chesta ma. Ang hwnkha, obo kono dhormo bo obo bada tongnani kok ya, chwng dhormo no bo totally bad wngnai, bwrwi ni bosong chwla ni bosong bo obo totally bad wngnai. Rajnitik babe bo sabo tamo no hamjak, abo chini oro phaiglak, chwng gusti gusti no wngnai. Hwnkhe chwng je ei je register khainani, chini bahai bahai khe phainani, chini jotto no oro khopjaknai, tabuk phano hoito ba kono kono borok ba onekta no obono buji sokya wngwi hwnwi tongkha. Gosti khai ba tamo manai, thangwi ba tamo haino sini bwla. Kintu ang le, ang sak sak le bai bo, ei gosti chwng je Sandai, ei Sandai sinimani bagwi ang le onek kwbang kheno tobo tongthokha, habo hamjakha, seb sinikha. Age to chwng aswk sinilaiya. Er moddhe chini ontoro bo khe, o nana hwnphano kom se kom prai 10-12 hajar moddhe chini oro chwng sinilaimung wngwi thangkha. Jara himwi thangwi chwng o jagao kuthum laikha, salaikha ni pore onek borok no chwng kintu sinilai thangkha tabuk. Tai kisa chini wngkho, chwng o record o chwng sinilai mani bagwi chwng chini Sandai sabo tamo khe tong, sabo abo chwng abo saimani bagwi onek somoyo office kachari chini moddhe, chini Sandaini moddhe kwrwi ma officer kotor level, kaba doctor, engineer, ukil jotono tongbaio. Chini abono chini samung nangmani wngnai, abono chini sandaini chwng sinilaimungni mukho, mane, puilani borok kok abo chini phainai. Chini takhuk bukhukni mote, chini sandaini mote, chwng bibhinno somoyo bibhinno bhabe case test khlai mano. Aboni bagwi chini gostini mote ukil tongo. Sak hamya prai wngo. Doctor kwbangmano tongo chini mote wng thangkha. Engineer kwbangmano tongo. Officer kotorrokbo tongo. Police officer rokbo onekno tongo. Kintu durbhagyo tamo, chwng durbhagyo no hwnsinai, chwng etodin sinilaiya, saimalaiya, chwng jotono hachal, chwng jotono osohai wngwi tongo. Tamokhe ang obono koinai, ani bati jepha wngmano, kiba bubaina sa phano wngmano. Bo jodi office o bini chair o achuk tongkhe, bono bo borom rwna nangnai. Onek somoi chwng. Tabuk bung tongba, ekso chorasi to, aro isi phaikha boni bwsa, boni bwsa, baksa baksa ekjona, panchjona tongo. Haikhe haikhe chwngbo haikhe rajbongsi bo khlai mano, kono bichitro ya. Tai ang aswk kok saliya, tini se oro jara borok chini saka okra bo je upodesh rwmani, a upodesh no chwng muitu narwgwi chwng ma thangnai. Hai ang oro jara phai manya phaikha, ang aswk kok saliya. Hai ani hamjakmani, bwkhani hamjakmani janogwi nai ani kok orono pairikha.